السلام عليكم خاوتي، السلام عليكم خياتي. Dans l'épisode numéro 4 normalement de démarrage sur Minecraft par Zeno bien sûr. و avant de commencer l'épisode هذا، je tiens à remercier العباد اللي بارطاجاو les vidéos، اللي كومونتاو، اللي كدايا، parce que ça fait énormément plaisir كي تشوف شغل la série هادي راهي تجوز. La dernière fois كانت 100% mine je crois، وهنا رانا en haut d'un arbre. Normalement c'est pas moi. المهم واش نديرو في هاد l'épisode؟ Carrément moi je sais rien de واش رايح ندير في هاد اليا. المهم attendez، نزيدو ال son تاع شويه. Musique non، effets sonores oui. Donc je disais، هاد l'épisode je sais pas واش راح نديرو، peut-être couper du bois، peut-être. Non, je rigole, je rigole. La base حنديماريو كيفاش تخدمو دار. Donc ah merde، راحت. Donc on va remettre ça. راكو تشوفوا هادي c'est البدره باش تنوضو شجره. Par exemple تكونوا في بلاصه خاليه، مالفا تصرا لي انايا نكون في بلاصه خاليه، donc c'est pas كيفاش تكون شجره وحده برك ولا طيحوا في ما فيها شجره وحده. Avec ça تقدروا تعاودوا تروبلونتيوها، تسناو شويه بالك jour ولا زوج تعاود تنوض شجره. كيما هنا راهم غير يزيدوا يطيحوا، هي طيح من الورق و ça dépend. وكاينه عفسه واحده اخرى، c'est دوك نوريها لكم. Donc on va pas perdre de temps باش نوري لكم هاد العفسه. Désolé pour le lag. نحطو الشجره هنا. اكو تشوفوا l'os هادية، كيما قتلنا squelette في l'épisode اللي فات، اللي قتلنا squelette يعطيك un os. L'os هذا دير هنايا يعطيك la poudre d'os carrément. هنا ندوس ستة pour le moment parce que avec دوكا راني avec la version 1.5، 1.5 ما راهيش كيما زمان. كانت بكري تحط une seule poudre d'os تكبر شجرة. Donc هنايا لازم زوج، ثلاثة، carrément أربعة، oh non non، خمسة، ستة، واو، ستة les poudres d'os وما كبرتش. Attendez، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. Non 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 non، c'est quoi cette merde؟ Attendez، hop، بالك راهي قريبة مارجي كاسبي كاع la poudre d'os تاعي في باطل. بالك راهي كانت مجينيا. Attends، نحطها هنا حاجة متجينيها. Une، deux. Merde، غاسبيت كاع la poudre d'os تاعي في باطل. C'était un épique fail من عند زينو، donc je suis désolé خاوتي، je suis vraiment désolé. ايه بصح c'était pas un épique fail، j'étais con parce que هادي c'est تاع la jungle، و تاع la jungle تنوض بعفسه واحده اخرى، ماشي هاد ال système. Donc هكا تخليها 100 سنه ما تنوضش. معليش، حنايا donc on va ramasser du bois. Oui Bertrand، il chasse du bois normal، ça veut rien dire. العباد اللي ما يفهمونيش في هاد la blague هادي روحوا تقفوا روحكم. Donc on va chercher du bois. ايي ايو، كيما شفتوا رانا ريكوبيرينا quelques graines. هاد les graines يفيدونا plus tard pour faire du noix de coco. Noix de coco واش تقدروا ديروا به؟ Je sais pas، normalement ديروا به des gâteaux. Avec la mise à jour هادي الاخرى ما على باليش واش زادوا له application، mais donc ب la mise à jour هادي الاخرى جابوا عفايس جدد، داروا عفايس جدد comme la redstone revolution، داروا لها بزاف عفايس. La TNT زادوا لها في l'efficacité quelques. Oh là là، كيما راكم تشوفوا هنايا y a des moutons، on va revenir pour les moutons plus tard. Donc هنايا on va essayer de partir في هاد البلاصه parce que كيما روماركيتو هاد البلاصه فيها un village، وهاد ال village ما يعطينيش survival 100%. ندي quelques carottes باش نجيب les cochons. À part ça déménager نروح parce que كيما vous l'avez remarqué في هاد البلاصه y a كاع les ressources، donc ما نقدرش نمد لكم 100% survival وانا ما درت والو comme ressources. Donc je me rends compte، un autre record de Zeno ما سكتش. Oh ça lag، ça lag، ça. خاوتي les lags هادوما je sais d'où ça vient. YouTube charge، يشارجيك شغل. Oh merde، la nuit va tomber، alors vite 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 vite. Oh my God. المهم la nuit va tomber. Est-ce que نروحو نرقدو؟ اصبر نبلاطيو قبل ال terrain تاعنا. Donc في هاد l'épisode واش وريت لكم؟ دوك كنت رايح نوريكم كيفاش ديروا شجره. C'était un epic fail. للان مازال ما وريت لكم والو. Oh là là, ملي هيك الثلج carrément. شوفوا l'environnement تاع Minecraft، من هيك الثلج، من هيك الرمل، من ال bouton، c'est carrément n'importe quoi. كيفاش مستفين العفايس. هنا نروحو نرقدو. Donc مازال ما وريت لكم والو عفسه crafting pour cet épisode, je crois. C'est من فين لفين. حنا نروحو دوك نرقدو, on passe la nuit et je me rends compte que j'ai pas de la viande, alors je mange la viande du zombie. فيها واحد ال goût, désolé. Donc ensuite je remercie الخاوة تاني اللي راهي سوتينينا في ال projet تاعنا تاع دربا كرافت. الغاشي كاع اللي دوموندا يرجواني l'aventure تاع دربا كرافت، je leur dis déposez شغل لازم شغل ورونا ديرو des هنا la base تاع ال projet هذا تاع دربا كرافت, c'est les chaînes YouTube في الجزائر تاع هاد ال gaming يزيدو يتحلو. C'est ça pourquoi انا نديرو هادي دربا كرافت. ماشي تجيش تقول لي خويا راني حاب نلعب، حل chaîne YouTube, proposer فيها حفايس ورجوانينا، نديرو لك pub la chaîne تاعك. هنا c'est ça le but، راكو فاهميني خاوتي؟ C'est ça le but تاع دربا كرافت. المهم حنايا ماناش نهضرو في ال nécessaire, alors on replante pour être totalement sûr. Donc pour l'épisode précédent وريتكم الميت. Ah, ça bug encore, ça lag, ça lag, ça lag, ça lag. Qu'est-ce que je suis en train de dire? Que suis-je con? Donc شتو الحطب يتنحى بشاقورة. C'est chose facile, je crois, سهلة. ايوا كان نروح نغرينوطي لهيكا و ما راني حاب نرحل كاع من هاد ال territoire, mais معليش داري نحط عليك و 100% survival. J'essaierai ما نجيب والو من ال village هذاك à part زرودية اذا خصيت، parce que زرودية c'est carrément chiant باش تلقاها. زرودية je vais vous تلقاوها عند les zombies، كي تقتلوا هادوك les zombies يعطوكم زرودية, mais c'est carrément chiant. Donc حنايا on va نعاودو نكرافتيو une table de craft. OK, نكرافتيو une table de craft، راكو شايفينها كيفاش. Hop hop, أربعة بربعة. Je vais vous apprendre un truc. Enfin, je vais vous apprendre un truc. بربعة هادو نروحو نحطو table de craft هنا. Hop. الحمد لله. بربعة نخدمو un seau d'eau. Le seau d'eau يجي هكا. Sais pas اذا وريته لكم من قبل ou pas. المهم un seau d'eau، تاخدو 3 lingots de fer تحطوهم هكا genre triangle, ça vous donne un seau d'eau. Donc حنا علاه درنا un seau d'eau هدايا؟ Parce que انا راني حاب نبني في هاد البلاصه، وهاد البلاصه راهي كاع حشيش. Eh ben تروحو، اصبروا تشوفوا، تروحو un lac ولا هكايا، ترفدو الماء، تعبزو clic droit, hop, ça vous prend de l'eau. وكي تجبدو l'eau, eh ben نروحو هنايا نفرغو هنايا. C'est carrément un epic fail. Donc on va prendre de la terre, on va و la source d'eau منين ترفد؟ منين حطيتوها. حسب hop تروحو ترفدوها وين حطيتوها. Par exemple لو كان زعما دوك نفهمكم دقيقه. Hop, وشتو هادو كي تنحالكم تعطيكم les graines باش ديروا le blé. دوك كاع نشوفوهم في les épisodes الاخرين. حطوا un seau d'eau هنا bien au milieu كيما راكم تشوفوا. لو كان زعما ترفدوا الماء منا ما يترفدش، ما يقعد يسيل. لازم تروحوا وين la source وين حطيتوه. Hop, clic droit, et comme par magie tout l'eau disparaît. Oh, المهم on continue, clic droit, و vous avez remarqué كي ديروا le seau d'eau شغل تعطيكم هادوما بزاف، يجوا les graines، وب les graines هادو on va faire le blé، نديرو عفايس واحد اخرين. Donc شغل c'est bien, c'est bien, c'est bien. نسحقوهم كاع هادو. Et encore du blé, encore des graines, encore du blé, encore des graines de blé, encore du graines, encore du blé. Encore du blé graine. وتقدروا تنحوهم هكا، تضربوهم يتنحاو، mais c'est plus long et plus chiant. المهم حنا on va نحطو la base تاع الدار. Moi carrément je suis نبني top، انا le boss تاع البنيان. تقدروا تسقسوا عليا كاع les youtubeurs اللي راهم في دربا كرافت، يقول لكم بلي كيما زينو ما نقدروش نبنو. زينو يعرف بزاف، يعرف، ما نقدروش نبنو خير من زينو حنا. سقسوا عليا، سقسوا عليا. المهم on va prendre، نحطو la base، طاق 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 طاق. Donc شحال هنايا كاين؟ هذيك c'est une maison تاع démarrage، ماشي maison تاع كلش. Donc carrément حطينا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Ok, 10 par là et normalement هنا رانا في 7. 1 2 3 4 5 6 et 7. Putain, comme je suis fort. المهم نزيدو هاد les 3, ça nous donne 10. حسابات، كلش حسابات صديقي، الدنيا دنيا طرائق. المهم نحطو هكايا 10 وشغل vous ما لازمش تكوبيو عليا ولا تقدروا ديروهم normal. واذا روماركيتو ce bois، putain مازال كاع مسكت. المهم اذا روماركيتو هاد ال bois, il est rouge. ال bois تاع هادوك اللي تجيبوا الشجر هادوك طوال يعطيكم le bois rouge، كيما الشجر هاد الصغار يعطيكم bois marron. كاين bois تاع les sapins يعطيك pardon، كاين bois يعطيكم bois blanc. Oh motherfuck, sorry, sorry, I'm sorry, I'm sorry, I not views. شحال نعرف نهضر l'anglais. المهم donc كيما قلت لكم كاين le bois marron، هذيك ما كانتش مع الاول في مينكرافت، avec les mises à jour ولا développé ولا حطب. المهم وريت لكم كيفاش تخدموا un seau d'eau. لازم vite نوريكم عفسه واحده اخرى باش لاش علمتكم زوج عفايس في l'épisode، parce que épisode واحده علمت لكم برك كيفاش تخدم seau d'eau, c'est carrément con. المهم كيما كنتو تشوفوا الدار carrée. J'ai pas essayé نحط حاجه شابه parce que j'ai pas le temps. الوقت يداهمنا، الوقت يداهمنا. Merde, merde, merde. Donc hop hop hop. Ok, on va mettre هديه. نروحو la table de craft، نديرو اكو شايفين، نرفدو هادي 1 2 3. Vous dites يا شنو هذا زينو؟ C'est rien. 1 2 3, ça donne n'importe. شايفين 1 2 3 على 6 à la verticale. Donc c'est facile باش تخدمو une porte, la porte des secrets. Non, c'est la chambre des secrets. المهم تقدروا هي ديروا un système شغل double porte ولا une porte، كيما انا دوكا نحطو une porte parce que je n'ai pas double porte و c'est pas d'autre. محسوب نديرو une dalle ومن بعد نديروها. Donc حنايا عندنا وين نجوزو la nuit. Tu viens chez moi ياو tu passes la nuit. نقتلو شويه les moutons يعطونا la laine باش نخدمو canapé. Tu passes la nuit او tu passes la nuit, ma chérie. المهم donc on met 3 et 4 laine. كيما شفتو كي ديرو ثلاثة هكا يعطوك une demi-dalle. Une demi-dalle, ça vous permet محسوب ديروها من الفوقا ولا، mais ومن بعد نشوفو c'est quoi une demi-dalle و c'est quoi ما ديرهاش، à quoi ça va servir, à quoi ça va pas nous servir. Donc هنايا le sable, on le prend، ندو le sable. بعد عندي pelle واحدة، عندي زوج، عندي زوج والاخرى ب le fer. المهم ندو le sable، دوك نوريكم واش نديرو ب le sable. Donc est-ce que عندي la cobble؟ ما عندي زوج. دوك نحفر، دوك نحفر، دوك نحفر، نزيد نوريكم. المهم man Enderman راهو يدور هنا. المهم شحال دينا cobble دوكا؟ Oh là là, une mine, une mine. Oh là là, du fer, du fer. Non, c'est du fer. شغل اذا تعرفوا الاغنيه تاع la fin du ferme تفهموا نحط du fer. المهم c'était une blague pourrie, jeu de mots complètement merdique. علاه دينا ربعة؟ حق علاه ديت la cobblestone؟ باش نخدم un four. Merde, encore j'ai faim. ما يشبعش قسامو هذا. ما تشبعش نتايا. زوابري ياكل toujours. يشبع زوابري. زوابري يحب الماكلة. يا زوابري هذا اللحم تاع les zombies. زوابري ياكل كلش. نعم بالي نعرف نيميتي زوابري. المهم c'était une ça lag encore, ça lag, ça charge. المهم on fait 3, ça nous donne un four. بال four هذا دوك تشوفوا واش نديرو. Donc on va vite entrer منا. اعطيني نتيا ارواحي. OK نولو كلش في الدار تاعي. On va fermer avec de la terre parce qu'on est crado. Ah putain, j'ai niqué ma réputation. المهم on va faire le lit par là. نرقدو قدام الاخر باش يقيسنا ندا دفا دفا شويه دفا. المهم on va mettre du charbon. Ah merde, ال charbon نحطوه le charbon كيما تعرفوا. Et on va cuire le sable. Donc العباد المتقفين كيفاش يتخدم الزجاج؟ C'est avec du sable. ال sable واش ديرلو؟ تحرقو، ديرلو بزاف عفايس. Mais هنا في ماينكرافت il suffit تحطوه في ال four يخرج لك ال sable complètement carré. وهاد ال sable carré, ça va vous permettre de faire une fenêtre. Wouhou! C'était complètement con et inutile, mais c'est pas inutile, c'est pas inutile. Je rigole, je rigole. المهم هنا داري ما راهيش abstinence. Abstinence, c'est-à-dire ماهيش متوازية. لازم نديرها une double porte. Est-ce que j'ai du bois? Oui, Marcus, va chercher du bois. Ok, c'est le bois pour faire une double porte. Donc, on va faire. Ah, moi comme ci, comme ça. Aka. Non, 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 reviens, reviens. Reviens, Hizou, Hizou. Donc, نحطوهم متقابلين. Hop. Et hop. Ça vous donne une double porte. Vous entrez et vous fermez derrière vous. Toujours avec un clic droit. Maintenez clic gauche de la souris pour la casser. Et nous, on va dormir. Sur ce, je vous dis خاوتي merci اللي تبعوا l'épisode. Malgré tout ما تعلمناش بزاف عفايس اليوم، mais شغل ما وجدتش انايا. تاني je vous dis merci اللي راهم يكومونتي واللي راهم يسويفيو في la série. Et je vous dis merci beaucoup تانيت. Et pour Derba Craft, ça va être chaud, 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 chaud. Ça va prochainement يبداو يتحطوا les vidéos officielles parce que انا درنا des tests برك حنايا. المهم je vous dis merci, à la prochaine. Oh yeah. It be $1.50, your chance of running is empty. These slugs will leave a nigga drug like a chip slipped to Mickey. I'm so on the low and taking Navy SEAL to get me when I surface. If not chips to vengeance, the purpose on your team, I pull the curtain. A beautiful hurting. Till my eyes see the blood, that mean the creeps start working. Niggas never learn to let their eyes keep lurking. Have your janitor pumping, your X5 murking. Skip off the street, heart skip the beat. Beat.